Шупашкарти халӑха турттаракан транспорт йышӗ пурне те канӑҫсӑрлантарать. Автобуссемпе пӗрлех тӑкаксем ҫуратакан лару-тӑрӑва ырана хӑварма юрамасть теҫҫӗ хула депутачӗсем. Кивелсе кайнӑ ыйтӑва яланлӑха татса пама аякри специалистсене явӑҫтарнӑ вӗсем. Ҫул ҫинче питӗ шӳтӗр те хӑвӑрт ҫӳрекен маршруткӑсем час-часах синкер илсе ҫитерни вӑрттӑнлӑх мар. Унсӑр пуҫне хуҫалӑхне уралантаракан Чӑвашавтотранс е троллейбус управленийӗ тивӗҫтерекен транспорт ҫул-йӗрнех хутланипе вӗсене тӑкак кӳреҫҫӗ. Ытла йышлӑ пулнипе хулара ирӗклӗн ҫӳреме те май ҫук тесе ӳпкелешекенсем те сахал мар. Ҫав вӑхӑтрах кирлӗ вырӑна шикленсе пулсан та хӑвӑртрах ҫитесшӗн кашниех. Мӗн тумалла? Ҫак ыйтӑва Питӗрти ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗн тишкерӗвӗ тӑрӑх Аҫтӑрханпа Хусанта татса панӑ ӗнтӗ. Черетре, Шупашкар. Институт пӗтӗмлетӗвне шута илсен, 20 тӗслӗ маршрута пачах хупмалла, хӑшӗ-пӗрне урӑх ҫулпа ямалла, ҫӗнӗ ҫаврӑм уҫмалла. 22-мӗш троллейбус ҫула тухнӑ-ха, ытти пирки вара халӑх хумханать, депутатсене шухӑшлаттарать. Уйрӑмах хупма палӑртнӑ 60-мӗш К, 60-мӗш, 49-мӗш маршрут тавра хӗрӳ калаҫу пычӗ. 63-мӗшне пӑрахӑҫлама хирӗҫ пулнине кӑна 3500 ҫын ал пусса ҫирӗплетнӗ. Завод е сыватмӑш пек пӗлтерӗшлӗ учрежденисем тӗлӗнчен иртекен ҫул-йӗр ҫинчи маршрутсене сыхласа хӑвармаллах. Вӗсен шутне чакармашкӑн ытларах ҫын вырнаҫаканнисене ямалла. Ҫиччӗ виҫ те пӗрре кас тенешкел, паянхи ларупа татӑлмасть ку ыйту. Эрнекун тишкерӗве ирттернӗ специалистсем Питӗртен килсен ҫак ыйтӑва тепӗр хут тапратмалла. Институт тунӑ тишкерӳре пӗтӗмпе ҫап-ҫут мар, яп-яка мар вӗсем. Унта хӑш-пӗр япаласем пур, ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ хӑш-пӗр туса пӗтермен япаласем, ҫитменлӗхсем пурнӑ. Ҫав ҫитменлӗхӗсене шута илсен те эпир паян депутатсемпе калаҫса талтӑмӑр хамӑрӑн ҫак ӗҫ группи йӗркелеме. Ӗҫ группи ӗнтӗ тата тӗплӗнрех пӑхса тухать вӑл ыйтусене. Вара ӗнтӗ тепӗр хут ларса хамӑр шухӑшсене ӗнтӗ шута илсе, хамӑр шухӑшсене каласан те юлашкинчен пирӗн калах килмелле, чтобы хула ҫынни валли пӗтӗм ыйтусене тӗплӗн татса памалла ӗнтӗ ҫак транспорт енӗпе. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Сергей Адушкин.